この力は異なる Go over the translation again. Read translation again? Yeah, read the whole translation in Japanese. 5個の物質的要素、10個の感覚とは、すべてと心は、すべてが荒くて微細な肉体のいろいろな部分を形作ります。こうして生命体は高級な、あるいは低級な物質的肉体と接触するようになります。それから、それらを自分の個人的勇敢な力によって捨てます。この力は、異なる種類の肉体を所有する生命体の個人的力の中で感知することができます。Okay, Kaisetsu purport. The conditioned soul has knowledge, and if he wants to fully utilize the gross and subtle bodies for his real advancement in life, he can do so. It is therefore said that by his high intelligence, Swena Tejasa, by the superior power of superior knowledge, achieved from the right source, the spiritual master, or acharya, he can give up his conditional life in the material body and return home back to Godhead. However, if he wants to keep himself in darkness of this material world, he can do so. The Lord confirms this as follows in the Bhagavad Gita. Yanti deva vrita dejan, prichin yanti patin vrita, bhutani yanti bhuteja, yanti mud yajano pimam. Those who worship the demigods will take birth among the demigods. Those who worship ghosts and spirits will take birth among such beings. Those who worship ancestors go to the ancestors, and those who worship me will live with me. Read that much? はい。条件付けられた魂には知識があって、もし荒くて微細な魂を真の生活の向上のために使いたいと望めば使うことができる。故に高い知性によって正しい源、精神指導者あるいはアーチャリアから獲得した優れた知識の優れた力によって物質肉体の条件付けられた生活を捨てて神の国に戻ることができるとここで言われている。しかしながらこの物質世界の暗闇の中に自分を維持させることで確証なさっている。デーバを拝む者はそのデーバの間に生まれ、祖先を拝む者は祖先のところへ行き、幽霊を拝む者はその世界に生まれ、私かな、私。Is that finished? はい、up to that part. Okay. The human form of body is valuable. One can use this body to go to the higher planetary system, to Pitriloka. He can remain in this lower planetary system, and if he tries, he can also return home back to Godhead. This prowess is given by the Supreme Personality of Godhead as the Supersoul. Therefore, the Lord says, Matak Smritir Gyanam Apohanam Cha, Bhagavad Gita 15:15. From me come remembrance, knowledge, and forgetfulness. If one wants to receive real knowledge from the Supreme Personality of Godhead, one can become free from bondage and repeated acceptance of material bodies. If one takes to the devotional service of the Lord and surrenders unto Him, the Lord is prepared to give one directions by which he can return home back to Godhead. But if one foolishly wants to keep himself in darkness, he can continue in a life of material existence. はい。人間の形の肉体は貴重である。この肉体を使って高級な惑星系へ、ピトルロカへ、あるいはこの低級な惑星系にとどまることもできるが、神の王国に戻りたいと努力すれば戻ることができる。この専門的な力はスーパーソウルとして地上人格種子によって与えられる。故に主は、これちょっと抜けていますね。故に主は、バーティータの中でおっしゃっています。私から記憶と知識と忘却が来ると、
至上人格主神から真の知識をもらいたいと望めば、物質的肉体を繰り返して受け入れる束縛から解放されるようになる。主の献身奉仕を行い、主に身を委ねれば、神の国に戻るための指示を与える準備を主はしてくださるが、愚かにも自分を暗闇の中に留めておきたいと思えば、物質存在の中で生活し続けることができる。終わりです。Om Gyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksuramilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Utparakamelam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajjajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Scha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhule Srimad Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschachade Satarani. Vanchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namaha Namo Mahabharanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tvishe Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jigopate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. All right. So, I heard Mother Urmila speaking last night. ゆうべ、またウルミラが話してくださったと聞いています。Did everybody like it? 皆様、どうでしたでしょうか？ Huh? いかがでしたか？ It was great. I heard you translating very enthusiastic. はい。So, she's leaving this morning, huh? Yes, I think she already has left or... No? Well, I don't think so, but early. All right. So, anybody have any questions or comments about that? はい。では何か皆さんは今日の説で、コメントとか質問とかありますでしょうか？ I can't remember. It was one thing I was going to say, but I remember now when she was saying how when you're a householder, you can't just copy the temple program in your house. It doesn't work. はい。で、昨日ちょっと聞いたところでは彼女おっしゃいました。テンプルでやっているプログラムをそのまま家に持ってきて同じことをするんじゃないと。Because if you have to go to work at 7 o'clock or something, you can't do that. はい。朝の7時に出かけなきゃいけないとか、そういう人がそんなことはできないわけです。So, I've seen devotees get in trouble by trying to do that. で、なんとかその同じことをやろうとしていろいろ困難に目に遭っている経験者を時々見かけま For す。 different reasons. Sometimes because they're just trying to do too much, and then they get frustrated or they feel guilty that they're not doing なんか exactly. 予定ってやろうとしてしかしできないとすごく罪悪感に陥る。 Or in some countries, you know, devotees living with their family and the family's not favorable. 中には家族と一緒に住んでいて家族はあまりクリスチャン意識よく思っていないそういう人もいます。 But they think to offer their food, they have to have an altar and they have to ring the bell and everything, and then the families, you know, really don't like it. しかし祭壇作んなきゃいけない、鈴を鳴らしながらご飯捧げなきゃいけない、そんな風なことで家族がそれに目を背けると、そういうところがあります。 So we need to explain these things to new devotees before で they すから、 go. 献身者になりたての新しい人にそういうことを説明してあげなくてはなりません。 Because sometimes the older devotees, they'll tell people, oh, now you got second initiation, you have to have deities at home, and you have to do all this puja, and, you know. で時々長くやっている献身者が新しい献身者にいやいや2回目の入門を受けなきゃいけませんよ、そして心臓を持ってそしてファースト
崇拝しなきゃいけないという人がいます。There's manasa puja we can offer in the mind. でもいつも私のマナサプージャ、心の中で崇拝するということができます。Or if just while you're cooking, you can just pray that Krishna, please take this. お料理をするときに祈りながらすることもできます。Then you can have a more peaceful life. And the main thing is to make sure you have time for good japa. そうすると心穏やかになります。一番大事なことはジャパをちゃんとすることです。The other things are secondary to that. 他のことは全部2番目のことです。If we're doing too many other things and we don't have time for japa, then the other things are not 他にやる spiritual. ことがいっぱいあるからといってジャパがおろそかになってはいけません。So anyway, she's thought about these things very much, and she's presented this to many big groups of grihastas and learned many things. So it's very valuable. You can listen again. とにかく彼女は大きなグループでたくさんのことを習って、語ってくれましたので、とても価値のあることを教えてくれました。And thank the airline for their schedule. I don't know what airline she's on, but had で that. は何航空か知りませんけれども、とても忙しいスケジュールでした。Right, perfect arrangements. She came. でも完全なアレンジでした。So anyway, here, this is something we hear again and again, and so it's obviously very important about the body and the mind and the senses. で、これ何度も何度も言われていますから、この心のこと、体のこととても大事なことのはずです。So we're trapped in, and we get another body according to our desires with a different set of senses. 私たちは望みによってさまざまみんな違った体、違った感覚を持って生まれてきています。There's so many different kinds of bodies. There's 8,400,000. 840万種類というたくさんの種類の体があります。And they all have, some kind of senses. で、どの体にもあるそれぞれの感覚があります。But the human body is the most, higherしかし人間の体というのが最も優れた感覚を持っています。Like in the animal bodies, most animals have one sense that's especially strong, or two. 動物っていうのは大体一つすごく秀でた感覚を持っているものです。Yesterday I was seeing a lot of bats flying around. Excuse me? Bats, those Bats. rats that can 昨日 fly. コウモリのことを考えていました。So they have no eyes. どうでコウモリは目がないんです。But they make some sound and they can hear it, and they never bump into each other. They all have a different sound. でもなんかいろんな違った種類の音を出す。They can find a mosquito and then eat it. でもうその蚊の振動を聞き分けて食べられる。So, they go just by hearing. で、聞くっていうことで彼らは動いているわけです。And I saw a little documentary, one boy, and he was in America. He went blind when he was 3 years old. His eyes were actually removed. で、3歳の時から視力を失っている子供の記事をアメリカで読みました。And one day he was in the car and he told his mother, "Oh, look at that big building over there." で、ある時彼は車に乗っててお母さんに、わあ、大きな建物だねと言いました。And she was surprised, and then there was a big building. で、お母さんはびっくりしたわけですけど、確かにそこには大きなビルが建っていました。And then he's making some little click, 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 click sound, and they showed him riding a bicycle and throwing a basketball and all kinds of things. で、彼はなんかクリクリクリっていう音を出して、で、なんかバスケットもするし、いろんなこともやります。Rollerblading. ローラーブレードもやります。And nobody can figure it out, but that's how he manipulates by this, making that sound and hearing the echo or something. で、もうすごくみんなどうしてかわからない驚くわけですけど、しかし彼は何かのそのエコーかなんかを出して、で、そういったことができます。So, but the human, generally all the senses are pulling. They want to see beautiful things, and just as Prahlad describes this, many places that's described.
でも、人間は一般的には、いろんなもの、感覚を使いたいと。いいものが見たい、聞きたい。We smell something and we want to taste it. なんかいい匂いがしてきたら食べたくなるし。We see an advertisement and we think, I have to have that. 広告を見ればそれを手に入れたいと思う。We hear some music and we want to go listen to it. いい音楽が聞こえてきたらもっと聞きたいと思う。And that's natural. That we can't, because that leads to frustration and it's impossible to satisfy all of them. By mental speculation, someone thinks, okay, you should block out all the senses and not use them. でもこれは自然なことなんです。で、そうやって何か欲しいと思って、でもそれは全部手に入らないで余計不満に陥る。で、そういった感覚を閉ざすことはできません。Even they say you should not think of anything. で、何も考えるなと言われても。But it's not possible because the living entity, the soul, is a sentient being. We're not, these material eyeballs and ears, they're not actually what's really hearing, they're just instruments. で、それは仕方がない。というのは、生命体というのは、例えば目があっても、その目玉があっても、その目玉が見ているわけじゃないです。それは道具になりません。The subtle senses are what's actually hearing. で、実際にはその目に見えない希薄な感覚が聞こうとしています。It's like now we're broadcasting and I can see your face and you can see mine. 例えば今こうやってブロードキャストしているわけですけれども、私はあなたを見られる。あなたは私を見られる。And I can hear you. There's a speaker on my computer and I can hear you. そしてコンピューターのスピーカーを通してあなたの声も聞こえる。But it's not that microphone you're using, and that's not hearing, and the speaker is not speaking. でもあなたの、持っているマイクは喋ってるわけでもなければ、聞いているスピーカーが聞いているわけでもありません。You're speaking, and I'm hearing, and everybody 話してい else るのはあなた、聞いているのはあなたです。So the same way, these eyeballs, these ears, they're not these fingers. They're just instruments, and then it transfers, and it's the spiritual or the subtle senses that are actually hearing. で、同じように目玉も、そして耳も、そして指も、これはただの道具にしか過ぎません。そういったものを通して精神的なものを聞いています。So Bhagavatam gives us the proper knowledge that it's not that we cease to think and we become a stone or something. We want to think about Krishna. で、excuse me, I didn't follow. We want to think about better things. で、より良いものを聞きたいと思ってる。ちょっとすみません、抜けました。Like, I was just reading, finally this book of Shyamasundar Prabhu is available from Amazon. シャマスンダープラブーが Amazon からやっと入手してくれた本があります。And everyone who'd read it, you have to read it, you have to read it, but in the beginning you could only order it from America and it cost so much money to send it somewhere. で、なんかみんなもうそれ読んだ人は読んだ方がいいよいいよってみんな言うわけですけど、初めの方は Amazon でとても高かったんですか？ But now it's on Amazon and the digital version is only like 800 yen or something. で、今では Amazon でデジタルのものが800円とかそんなもんで手に入ります。$7, I don't know how much that. 7ドルほどです。Yes, But they let me read it free for some reason, I don't know why, online. So it's very interesting because he's describing his life before he met Prabhupada or even heard of Prabhupada. で、それは彼がプラッパーに会う前の人生を書いたものです。So he and Malati, they were definitely full-on hippies doing every degraded thing to the max. で、彼とマラティはヒッピーでもう最悪の最低のことをしていました。But getting very frustrated because they also were reading all the Buddhist books and all the, I read all those books also. で、私も読んだことある本ですけど、仏教のいろんな本も読んで、そしてかなりもう欲求不満に陥っていました。I don't think I'd recommend you people, you're already devotees, but, あなたたちはデボティですから、今からその本読めとは言いませんけれども。But Allen Ginsberg and all his friends, they went to India so that, that they learned in India from the so-called sadhus that smoking hashish is spiritual life. ワリンスバーグとか彼らはみんなインドに行って、そしてハッシュですか、を吸ったりとかしていました。
So, hippie people were very happy to hear that. でもヒッピーの方たちはそういうことを楽しんでいたわけです。Anyway, then his friend came, Mukunda. そこで友達のムクンダがやってきて、 And Jamuna, they were friends from school, でもヤムナとはもう学生頃のからの友達でした。And they were telling him about Prabhupada and just glorifying Prabhupada like anything. で彼らがプラッパーダの話をし始めて、その栄光をすごく称え始めたんです。They had some Bhagavatam that they hadn't read the whole thing, that they only had the first canto. で、バーガブタムの第1巻ぐらいは読んでいました。And they looked at that, Malati and Shamasundar, but, they were very fascinated, but they didn't understand anything. Did understand? No, they couldn't really understand, but they were interested. It looked really far out. で、マナティとか、その読んでとても興味を持ちました。But what really impressed them was that Mukunda, who had introduced him to this hippie life, で、よくは理解できなかったけれども、そこに、関心を持ったムクンダがそれをヒッピーの生活に取り入れ始めました。Mukunda was his idol, Mukunda was in the university, but all he did was play jazz music all the time. ムクンダは、大学で、そしてジャズとかやってて、もうすごい。But he saw they were so happy and they were effulgent and they wouldn't even drink tea or any intoxication or anything, so that really impressed him. It must be something good, he said. で、その糖生物も取らないと、で、お茶も飲まないと、そういう生活で、なんか好奇があって、ということはなんかそこに素晴らしいものがあるに違いないんだと思いました。It was very strange. So, Mukunda mentioned that Prabhupada wanted a temple in San Francisco. Mukunda? Yeah, Mukunda told him. Mukunda was on his way to India, actually. はい、ムクンダはインドに行くところでした。そして、he mentioned it. He said that Prabhupada, wanted a temple in San Francisco. で、彼が、サンフランシスコのテンプルにプラッパダを。So Shamsundar got the idea, let's go make a temple. What's a temple? He said. すみません。で、彼はムクンダはそのテンプルを作ろうというアイデアを持っていました。He said, well, a temple is a storefront painted white inside. で、 That's what they had in New York. わかんない。In New York, they just had a little storefront. It's still there, and it was painted white. He said, that's what a temple is. They didn't know. で、ニューヨークにはなんかこう白くて、なんか塗られたお店があって、で、それがテンプルだというふうに彼は考えました。So Shamsundar said, I have a lot of friends there. Let's go. で、シャマスンダラはその友達がたくさんいるから一緒に行こうと。So they went, and amazing things happened. で、それで、テンプル、素晴らしいことがいっぱい起こったわけです。And then, they got a little place, and then they invited Prabhupada to come. で、プラッパーダに来てくださいとお願いしました。So Shamasundar, he describes how he was still wondering, can I really give up everything? And でもシャマスンダラまずそこで考えていました。本当に自分はいろんなことをやめられるんだろうかと。But as soon as he saw Prabhupada getting off the airplane, he said, that's it. でもプラッパーダが飛行機から降りてらっしゃるのを見た途端に彼はこれだと思いました。Then he kept describing how he was so fascinated by Prabhupada's physical beauty. そのプラッパーダの美しさというものに彼は完璧に参っていました。He couldn't really understand what he was saying philosophically, but he で、 thought it 哲 was 学的に good プラッパーダがおっしゃっていることを彼はよく理解できませんでした。because Prabhupada was so effulgent and blissful and, なぜならプラッパーダはすごく好奇を放っていて、そして本当にとても穏やかだったからです。But the main thing he said was, Prabhupada was so beautiful. He'd never seen such a beautiful person. He just couldn't stop looking at him. でもとにかく彼が一番思ったこと、それはプラッパーダの美しさです。こんなに美しい方を見たことがないと彼は思った。That's very interesting. He was a 70-year-old man, more than 70. で、これは興味深いことです。プラッパーダは70歳を超えていらっしゃった老人でした。But I remember the same thing when I saw Prabhupada. I just think he's so beautiful. I couldn't believe it. His skin was so beautiful. Everything about him was so beautiful.
でも私も同じ印象を受けました。プラッパダに関するものすべてが本当に美しかったです。Anyway, so he said he wanted to get initiated, he decided. で、とにかく入門を授けたいと思いました。And Mukunda told him, well, you know, he wants the devotees to be married if they're initiated. で、ムクンダは聞きました。入門を受けても結婚できますかと。So they went to the, you know, the office, the city office to get marriage license. で、市役所に行って結婚届を出して。And Mukunda and Janaki went with to witness, you know. ジャナキとムクンダが証人となりました。So it's not a big deal. You just go for a few minutes. I did the same thing. You pay some money and. 大したことではありません。少々お金を払って市役所に手続きが簡単です。They have a guy that says, "Will you this and that?" And you say yes, and then. やってくださいっていうガイドがあります。So the guy said, "Where's the ring?" で、そこの役所の人は言いました。指輪どこにありますかと。And they didn't have a ring. で、指輪持ってませんでした。You know, so Mukunda had some chewing gum, you know, the sticks. ムクンダはチューインガムを持ってました。And he took off the aluminum cover and made it into a little ring. で、そのカバーを取って紙をすって丸くして指輪にしました。And they put that ring, and then he said, "Okay, now you're married." そしてその、指の前にくるって回したチューインガムを見て、はい、じゃあこれ指輪ということで、はい、結婚承諾です。So up until that point, he hadn't followed the regulated principles. で、その時点でまだ彼は4つの原則に従っていませんでした。But he was changing, you know. So it went up to see Srila Prabhupada. They went up to visit Srila Prabhupada. それはプラッパーダを訪れたことから始まりました。And Mukunda said, "This is Sam and Melanie, and they want to get initiated." で、ムクンダが言って、これが誰々ですと、シャマキスンダーと言って、そして、入門をもらいました。He said they're already married. で、もう結婚はしていますと。He didn't tell them they just got married like 1 hour before. もう1時間前に結婚したばかりです。So Prabhupada said, "Okay, we'll do the ceremony in 2 days or something." で、プラパダを幸せでいいでしょうと。2日後に、結婚式やりましょうと。And then he said, you know, they want to also have a wedding. They also wanted to have a wedding, like, because they heard about Mukunda's marriage. そして、ごめんなさい。で、入門式やりましょう、2日後に。そして、彼らは結婚式もやりたいと思った。It sounded like a far out ceremony, you know, with the fire. なんかすごく素敵な結婚式のような感じがしました。So Prabhupada said, "Okay, 2 days after the initiation." じゃあ、プラッパダは、じゃあその2日後に結婚式もやりましょう。So that's how things were in those days. But Prabhupada just knew, 物事が進んでいきました。you know, these people were sent by his spiritual master to help him, and you know, whatever they went through is to learn the material world is not such a great place, and they're ready to just surrender everything to Prabhupada, and they did. で、とにかく、弟子たちはそのプラッパダに手を貸していろんなことを学びました。So we're all doing that, and it's a good lesson that, you know, we can't judge people by what kind of life they're leading. If somehow they get touched, you know, with a higher taste, then they can dedicate all that energy to Krishna. ですから、そのどういう生活をみんながしていたということで人を判断することはできません。で、その自分のやってきたこと、自分のできること、それに、奉仕に、当てる。So, you know, the world is more and more, there's more and more devotees everywhere. Excuse me. There's more and more devotees all over the world. はい。そして世界中にどんどんと献身者の数が増えていきます。That time they were only like, you know, 15 or something, not even that. 当時はもう15人とかそんなもんでした。But, so we had, like Prabhupada just had this intense desire for devotees to have association, to have people to help him to spread the holy name. プラブパダは献身者を作りたいという本当に真摯な思いを望みを持っていらっしゃったので、
人々がどんどん集まってきて強化しました。So I heard Shri Kirti saying one time Prabhupada was driving away and the window was open. で、ある時、シューズキーティさんから聞きました。車を運転していて窓が開いていた。And some devotee just called out, Prabhupada, what do I have to do to go back to Godhead or something? で、その時に誰かプラッパダに聞きました。プラッパダ、精神を神の王国に帰るためには何をしたらいいですか？ And Prabhupada said, desire. That's all. で、プラッパダはおっしゃいました。望みを持つことだと。It's not that we have to give up activity, but we have to change the goal, you know, that we want. で、活動をやめろというのではありません。ゴールを変えなさいということです。So bhakti yoga is a process where instead of negating your senses and never seeing anything or tasting anything or hearing anything or, you know, talking to anybody, you hear about Krishna, you see the pictures of Krishna, you know, touch Krishna's things, Krishna's devotees, and you're using your touch to cook nice things for Krishna, and you're busy with Krishna. で、バクティヨガというのは何も聞くの、何も話すの、何も食べるの、何もするのとそういうことではないんです。することをすべてクリスナのこと、に耳を傾け、クリスナのものを見て、クリスナに関することをして、すべてをクリスナと結びつけなさいというのがバクティヨガです。So we should be like these non-devotees when we meet. Jikanganai, Soidi, Jikanganai, you know, they don't have time for Krishna. で、人々は言います。時間がないと言います。They're too busy with, you know, whatever they're doing. 自分のやっていることなんであれ、それにとても忙しくしているんです。And sometimes if you ask them where you're going or why, they don't even know, but they still... で、時には、なんでいつもどこ行くんですか I'm Japanese, I'm in a hurry, I don't have time, you know, and they're just being pulled to one place to the other, buy this, eat that, work this, you know. まあ、もう次から次へとその行って忙しいと言います。And generally not really very happy about it, but they don't know what else to do, and then they just think I'll be happy as soon as I can, you know, get drunk, or as soon as I get this new dress or this new shoes or something. で、一般的に大体人々は幸せはないんです。しかしまあどうしていいかわからないから忙しくしている。そしてそれを晴らすために飲んだりとか何か新しい靴を買ったり服を買ったりして幸せになろうとしています。So devotee also, you know, Maya is always calling us in one way or another. まあデボティにもそうです。マヤはいつも私たちに誘惑しています。If it's not somebody else, the family or old friends, it's the mind. You know, advertising. ね、家族を通してとかあるいは古い友達を通してとかいろんな人を通してマヤが誘惑していきます。But I don't have time. I don't have time for that. I'm in a hurry to Krishna. でも私たちはもうクリスチャンのことに忙しくってそういうマヤの声を聞いてる暇がありません。You know, if we keep that in mind, that you know we're trying to get to Krishna, so we want to only do things that will help us get to Krishna. 私たちはもうクリスチャンのことがしたいんだと。そういうふうに自分の心に言い続けるべきです。But, you know, we have to avoid things that won't help. 自分の助けにならないことに耳を貸さないということ。That's the first symptom of surrender. That, you know, これが委ねるということの兆候です。We accept what's favorable to getting to Krishna and we reject what's unfavorable. クリシュナにとって好ましいことを受け入れ、クリシュナにとって好ましいことを拒絶すること。Whether it's people or things or whatever it is, we just simplify the life. You know? 人であれ、物であれ、同じことです。One thing I heard Mataji say yesterday was, you know, you might think, well, if I don't work, you know, 20 hours a day, I won't have enough money to live. で、昨日私がおっしゃっていたことの中で一つありましたけれども、もう24時間一生懸命働かないとお金ができないと考えているかもしれない。But she said, you know, maybe you should simplify your life then. でも彼女はおっしゃいました。生活をもっとシンプルにした方がいいでしょうと。Because we might be thinking, if I work 20 hours a day now, then I'll have a lot of money and then I can retire young and then I can surrender. 1日20時間働けば一生懸命やっておけば年取ってからリタイアできるからと考えるかもしれない。But there's a movement, I think it started in Japan, but it's
called minimize something. でも確か日本で始まったと思うんですけど、ものを最小限度にしよう、最小化しようという運動があるはずです。I saw a little, and Japanese people, they're like cutting down that they only have a few shoes and they only have a few different clothes and they get a really small apartment. Yes, yes. で、断捨離のことをおっしゃってると思いますが、靴ももう2、3足服も必要なだけという。And then they're describing how they feel so much happier. でそうすることによってどれほどもっと前よりも幸せになれたかということが言われています。I don't know, they still don't know what the real goal is, but at least they're trying to change from the normal society. で、彼らに別に目的が分かっているわけではありません。しかしそれでも良くなろうとして変えようとしています。Like if everybody's seen pictures of Steve Jobs. スティーブ・ジョブズの写真を皆さんご覧になったことがあると思いますけれども、He always had the same black shirt and black pants. 彼はいつも同じ、黒いシャツに黒いズボンを履いています。So he never had to spend any time thinking about how should I dress today. もう今日は何の服を着ようかという考えるそういう時間が彼にはないんです。Devotees also, if we're wearing devotional clothes, but otherwise we don't worry that, we have to be the latest fashion dresser. ディボティもそうです。ディボティの服を着ていれば、今日は何のとファッションのことに考える時間。We were chanting in that Shinsai Basi Shotengai one time, many times, but we were chanting in the Shinsai Basi in Osaka. はい。In the Shotengai. はい。大阪の震災橋の商店街を行きますけど。So there's so many crazy things going on there with, games. でも、もうゲームとかいろんな分けたことがいっぱいあります。And somebody had a table and they were selling something, I don't know what. 誰かがテーブルを広げて何か売ってました。But they had a sign that said, "We want to be controlled by the whims of fashion." 私たちはファッションの何かにコントロールされたい。And they are in the fashion industry. They plan years ahead of time, and then they somehow spread this idea that this is how you have to look, this is how your hair has to be. They get a few famous people to dress that way, and it influences everybody. 誰かを決めてこういうヘアスタイルはこうしなくちゃ、こういう服装しなくちゃということが宣伝されて、でそしてみんなそのように、なろうとします。But then after a few months, a new fashion comes. ところがまた少ししたらまた新しいファッションがやってきます。But some people don't care, and the devotees, they don't worry about that. 中にはそんなことに気にもかけない人もいます。ディボティは気にかけません。We don't need all kinds of cosmetic, we don't need all kinds of jewelry and stuff. We have our neck beads. 私たちはネックビーズがあります。お化粧品もいろんなものも装飾品もいりません。We have tilak. ティラクがあります。And that's what Krishna likes, so we don't care about what other people think. でそのネックビーズ、ティラクはクリシュナの好きなものですから、他の人が何を言おうと私たちは関係ありません。Yeah, we don't need to watch the news every day. Even big businessmen who are telling you how to use your time, they don't watch the news. でまたニュースも関係ありません。ビジネスマンはいろんなニュースを見ますけれど。Go on the news fast, and do something that will help you make advancement in your job or in spiritual life. ニュースを見てもその精神生活で何か向上する助けにはなりません。So bhakti is the perfect thing because it engages all the senses and the mind. You think about Krishna, we remember Krishna. We have some kind of service. We have to think of Krishna. でバクティというのは最高です。私たちのさまざまな感覚と心を使って、クリスチャンにさまざまに、使えようとする。So we're very fortunate to just have that. このバクティを持っているということは私たちはとても幸運です。So just think of Krishna. That's what Krishna says in Bhagavatam. All you have to do, man mana, think of me. と
とにかくクリシュナのことを思っているわけです。クリシュナはバガバッタギータの中でもまんまな私のことを思いなさいとおっしゃっています。Bhavamat Bhakto, then become my devotee. そして私の献身者になりなさいと。And worship me. そして私を崇拝しなさい。Offer obeisances. そして私に尊敬の礼を捧げ Not なさ very い。 complicated. そんなに難しいことではありません。And that automatically frees us from the material world. そうすれば自動的に、私たちに喜びがやってきます。Just like, if you want to swim, you can't swim on the shore, you have to go in the water. 例えば泳ぎたければ海岸では泳ぐことはできません。水の中に入らなければ泳げません。 Right? You can't just lie on the floor and learn to swim, really. You have to get in the water also. 地面の上で、泳ぎ方を教えてもらうかもしれません。しかし泳ぐためには水の中に入らなくてはなりません。 So when you get in the water and swim, then you're not on the land anymore. で、水の中に入れば地上にはいないわけです。 When you get out, you're not in the water anymore. You're on the land. You can walk. で、水から出ればまた地上を歩ける。 So, same thing. When you're practicing bhakti yoga, then you're not in the material world. 同じようにバクティヨガの実践していると、 So, whatever we do, we can just find ways to remember Krishna and see Krishna everywhere. 何をするにしてもクリスチャンのためにするという方法を学ぶこと。 Krishna is giving unlimited mercy to all of us, and we just have to beg Krishna that we won't reject it, we won't take it. クリスチャンは私たちに無限の慈悲を与えてくださっています。 So, do we have any questions or comments from our small group of 何 friends? か質問あるいはコメントがありますでしょうか。 We have Anandamurti Jai, Ganga, ISKCON Japan. That's Mohinimurti, That's who's the open. temple, huh? Then Tomoko and Yumi. コメントです。はい、お願いします。の日々です。シャーマスンダープラブの話ありがとうございました。プラブパーダの美しさの話、これがすごい実際に会ってなくても本からもプラブパーダの美しさが伝わってきて思います。Mohini said, thank you very much. She was very impressed about the story of Shama Sundara. And even she has never seen Srila Prabhupada, but she also can see his beauty through these stories. Who is that, Mohini? Mohini, yes. She doesn't show up here on my... Oh, yeah, she's in an operating, so it has been using ISKCON's ISKCON Japan, account. Yeah. There's a Krishna's picture. Well, I thought she was a disciple from the previous life. で、彼女は前世からプラッパーダのディサイブルだったと思っています。The first time I saw her in Vrindavan, she came. 初めて彼女がブリンダーバンに来たとき、 And then she came all excited で when も I 彼 met 女は her. すごく And the first thing she did when she got to Vrindavan was go to Radha Damodar temple and just chant in Prabhupada's room or something for many で、彼 hours. 女がまずブリンダーバンに行ってすぐダムダラのプラッパーダの寺院に行ってプラッパーダの部屋でチャンティングをしました。 So I thought, wow, that's amazing. So much attraction to Prabhupada. プラッパーダにすごい、Right away. 魅力を感じるんだなと思いました。 So, and actually many of the devotees who are joining nowadays, we don't have any, they're coming many times very advanced and, Prabhupada had many, many disciples who fell away and, but still they get a lot of mercy, ちょっとよくわかんない。でも、そのようなディボーティー、プラッパーダの美しさに惹かれるディボーティーはたくさんいます。 So Prabhupada said that about devotees also, things like that. They're sent by his guru to help. So all of us have some, obviously to come to the stage we are actually practicing and joining the Sankirtan movement that, we had some kind of special something from the previous life to prepare us for that.
みんなそれぞれにいろいろ補助してるわけですけれども、なんかこう精神的な some kind of contact, because どっかで以前に、接触を持ってやってきてる何らかのことをしてきたんでしょう。 in some countries I get television and radio interviews. でテレビとかでインタビューを受ける国もあります。 So they like to ask, why did you join this, or how did you come to this? でそういう時はみんな聞きます。どうやってこの運動にやってきたんですかと。 I said, well, I don't really know because it's over many lifetimes. でも実際には私は分かりません。何度も何度も生まれ変わっていますから。 It's not just some sudden thing that came out of nowhere, あるものが急にやってきたわけではありません。 And then that's a good thing to say, I found, because then they say, oh, you believe in reincarnation. でそういうふうに答えるところはいいんです。というのは、輪廻を信じるんですかって彼らは言ってくるからです。 So I don't remember the other lifetimes of, whatever I was doing, but I know that, it was not just in this lifetime that I took the birth I did and, went で through 私 what は I did. 前世のこととかは全く分かりません。しかし覚えていません。しかし、今世に急にやってきたものではないということは分かります。 And we're just trying and trying to get over the wall, and then finally something happens, and, Prabhupada comes along, a super special mercy. で、何度も何度もいろんなことをやってみて、そして、ついにプラパーダが慈悲を下さった。 And all the devotees are representing Prabhupada. で、すべての献身者がプラパーダを代表しています。 If I find all over the world, different devotees who never met Prabhupada, but they're very connected. で、プラパーダに会ったことがないのに、プラパーダにとても通じているという献身者がたくさんいます。 And they know Prabhupada's pastimes so well. They've been reading all the books and everything. そしてプラパーダの本もたくさん読んで、プラパーダがどんなことをなさったのかとよく知っています。 And when they give class, they're always talking about Prabhupada this, Prabhupada did this, Prabhupada did this. で、クラスをするときになると、プラパーダがあんなことをした、こんなことをしたと話します。 So it's important for everybody to read these books. The Prabhupada Lilamrita is a fantastic book. ですプラパーダ・リラムリタはもう素晴らしい本です。みんな読んでください。 But then there's so many books of different devotees who spent time or videos. I was listening the other day, just if you go on the YouTube, there's all these Prabhupada memories, で、 different プラ devotees. パーダのメモリーというのが、いろいろ YouTube なんかのいろいろ見られます。 It's very fascinating, all these devotees. Some of them, are quite prominent. We know them. Some of them, they just happen to be with Prabhupada a little bit or something, and they have such amazing experiences. で、みんながよく知っているような人で、プラパーダのことを語っているのもあるし、それからたまたまプラパーダのいくらかの接触を持った人が話しているとかのもあります。 Prabhupada taught philosophy very thoroughly in his books and lectures. で、プラパーダはその哲学を本を通して、But how to do things, how to talk, everything he taught by example. で、例を挙げてどのようにすべきか、どうしてやっていくべきかということを話してくださっています。 So he very mercifully lived amongst the devotees for 10 years very closely. そして10年間プラパーダととても近しく、生きてくださったということはすごい慈悲です。 Sometimes they just had 2 rooms, and the devotees were in one room and Prabhupada was in the other room. 時には部屋が2つしかなくて、1つをプラパーダ、1つをディボティが使い。 And Prabhupada would stand in line for the bathroom. で、プラパーダはトイレに行くのに並んで順番を待たれることもありました。 Gradually as things developed, devotees had more facility, and also they understood more who he was, and they provided more and more for him. そして後にだんだんともっと良い便宜のいいことを施設を持てるようになってきましたけど。 So we can learn a lot and pray that we can, represent such a great person. We can't imitate, but we can try to be following. で、プラパダを代表して、そしてプラパダのように、真似をしてそうなるという努力をすることができます。 And let Krishna take over. Super souls in everyone's heart, Krishna, and he's trying to guide us, and
but the mind interferes a lot. But if we really pray and pray, then we can get beyond that. で、私たちのハートの中にいるクリシュナに祈って、そして、クリシュナが導いてくださるように。And see that Krishna's in everyone's heart, and we don't care that they have different kinds of bodies or different opinions about this or that. And we just want to tell them about Krishna, and if it's devotees, we want to just work together towards the same goal. みんなそれぞれ違った考え方を持っていますけれども、それぞれの人のハートの中に、クリシュナがいることを瞑想して。Like a sports team, they have different positions, and different people take those positions. みんな、守るポジションは違います。Like in the baseball, Japanese, baseball, right? 例えば野球、日本では野球が盛んです。So you need someone at first base, second base, third base, out, in between. You need all those things. で、一塁にも二塁にも、またその間にもいろんな人々が必要です。If everybody wants to be in the outfield, then the other team will just hit where you can't get it because they'll hit it short to second base or something, right? So you have to have everybody working together. で、その球が飛んで、塁と塁の間のところに飛んでいっても誰かがカバーして、で、みんなで協力しなければゲームが成り立ちません。And you have to have a coach, そしてコーチも必要です。knows what everybody's doing and what everybody's supposed to do. So, that's how anything works. We have to have many different people doing different things. If we want a temple, we have to have cooks, we have to have cleaners, we have to have, repair guys, we have to have, pujaris, we have to have a Sankirtan party. You need all kinds of different activities. で、何をするにもそうなわけです。いろんな役どころが違って、その人たちが協力して物事がなっていきます。お寺もそうです。サンキュータンする人もいるし、道義をする人もいるし、ディーティをする人もいるし、何かの修理をする人もいるし、いろんな人が違った奉仕をしてポジションを守って協力してやっています。Can't have only pujaris or only, lecturers or only kirtan leaders. You have to have followers also. プジャリだけでもダメだし、キルタンリーダーだけでもダメかな。Yeah, you need followers. You need a leader and a follower for kirtan. リードがあって、そしてフォローする人がいて、キルタンができます。But the leader should not think, I am the leader, He should けどリードする人が自分はリーダーなんだというふうに考えるべきではありません。just think, I'm very fortunate that Krishna lets me chant his holy name. Pray that the other people will also chant. All right, so any other comment? And it's late now. すみません。他にコメント、質問終わりの方いらっしゃいますか？ So, arigato. Thank you very much. Do you want tomorrow also? Tomorrow is not, いつだっけ？確か、ちょっと、let me check. Tomorrow is 何曜日だっけ？土曜日。Tomorrow Saturday is Mother Manga Club. Okay. Thank you very much. Next Tuesday, please. Okay. 違うかな？ Okay. धन्यवाद. Arigato. 月曜日お願いします。月曜日。よろしくお願いします。Thank you very much. I will write you, but next Monday. Monday. Okay. Yes. Thank you very much, Guru Maharaj. Okay. Asamasa Bejana Kinshanshni Eko Re Gaur Premanandi Hari Hari Bo. Hari Hari Bo. Thank you.